Breaking news kä ɣöö kumɛ yɛn rɔɔdɛ. Kɛn ɣöö kumɛ yɛn ɛ general, one of the breaking news ti ca rialikä kä ba bä kuɛn. Kumɛ yɛn rɔɔdɛ, mi cɔɔl rɔ kumɛ la kumɛ janɛ la ja̱a̱ŋ kɛ rɔɔdiɛn, yɛn kɛ rɔɔdiɛn, kä yɛn kɛ tha̱a̱ŋ nuɔrä ti kɔn ti tëëkä kɛɛl ba kɛ yɛn. Ɛ kɛɛl kä ti kɔn in ba bä kuɛn. Kɛ ruac yɛ pan, first bɛ tuɔk kɛ ruac yɛ pan, mi ruac yɛ pan thin, then bä kulɛ wä kä breaking news. Bä kulɛ wä kä news na kɔn. First, pan cɛ bɛ raar, I was really so sad. Tɛ nɛy ti ca ŋä moc hujum ɛ kɛn. Kä cä kɛ lat, cä ciöt kiɛn kuɛn. Nɛy ti kɔn ni moc ŋä hujum. Cä ŋä mëë cä na wä bap, but ɣöö mi cɔal i̱ plural, la ruac ji̱ kɛ ɣöö bap inaath. Ɛ jɛ nan te thi̱n nɔnɔ kä plural a bap inaath. Nɛy dhiec mi ci la nɛy dhiec bikɛ bap. So whatever duɔ̱ɔ̱p bɛ ci liŋ ni jɛ mɔ, cɛ yi dee juɔ̱ŋ ni bɛ liŋ duɔ̱ɔ̱p bɛ wër kɛ mi nan ni cɛ kɛ liŋ liŋ kɛ ŋä bi liŋ kɛ jɛ. Kɛ raan tɛkɛ liŋ dɛ kä kɔn. Mɛ ruac raan tɛkɛ ram dee condemn, kɛ cɛ liŋ ni ji̱ gɔaa kɛ ram dee la thuɔ̱k kɛ ram nan. First ba jiɔn ni ti kɔn ni ca ŋä yɔrɔ kä kɛn, kɛn ni ti kɔn ni ca ŋä bac message ni kɛn ni ca ŋä advice kɛn, ca advice dɔ kun cɛ kɛ liŋ. I hold your voice. Ca advice ni kun cä kɛ liŋ. Kä ca nyin kun cä kɛ kuiŋ lät kɛ wunɛ ni ba thaŋkiɛn nyɔ liɛŋ ni walɛ kä ba kola wa kä duɔr kä rɛw kä diɔk. Duɔr liŋ duɔr kɛl bä rɔ kɛ yuɔr thin nɔ bä raan ko moc hujum kɛ bä wee ŋa ɣän ni ci kuɛn tɛ nɔ. La wa kä kɛl bä wä thin kä rɛw kä diɔk. Bä wä thin kä diɔk kɛ kä rɛw, and then after that bɛ kulɛ wä ca ko tɛkɛ riet di ti di kui̱n ɛ lat, kä tɛkɛ riet ti di kui̱ lat raan, kä ji̱n kiri ji̱ du pal piny tɛkɛ riet ti ca̱a̱t. Ɛ run di raan di riet jäc lɔrä mɔ yɛŋ kɛ tham di raan di riet jäc lɔrä kä kiri duɔr kiri yɛ kɔŋ guic. Yɛn i̱ ti kɔn biaŋ ɛn ɔ bap ni dɔk diaal, please. Wä nyɔk kɛ liɛŋ ɛn tɛp bi gɔaa cɛ bap ni dɔk diaal. Bap ni ni tɛn ni ti ma yɛn ni ci kulɛ ŋuan cikɛ la ni ŋuan kɛ cikɛ la dhiec jɛn cɛ ku bap ni kɛ kɛn diaal kɛ ji̱ thuɔɔk duël kɛl jɛn ɛ bap ni kɛ mi la ni garɛ ti ti la kɛ duɔɔk ti kɛ garɛ kuɛ kɛl kɛn diaal kä kɛ ŋuan kä cɛ kɛ guic kɛ run diaal ti. Cɛ lat ni ɣöö yɛn dɔk diaal jiɛ yɛn nɔ. Kä cɛ lat ni ɣöö ji̱ Pangak diaal jiɛ kɛ nɔ. Ci mi yaŋ mi ku jumɛ ram kɛl gat Pangak. Cɛ lat ni ɣöö jiɛ kɛ gat ji̱ Pangak diaal nɔ. Kä cɛ lat ni ɣöö nɛnɛ cɛ gak kɛ kɛn ji̱ Bintiɛw diaal nɔ. Kä cɛ gak kɛ kɛn Bul, kä cɛ gak kɛ Lak, kä cɛ gak kɛ Thiäŋ, kä cɛ gak kɛ Gaa-jiök, kä cɛ gak kɛ Gaa-jaak. Kɛ cɛ gak kɛ Lɔw nɔ. Lat ɛn nɛy ti ma yɛn ti kɔn ca ŋä target ɛ kɛn. Kɛn nɛy ti kɔn ti lat ɛ ɣöö kɛn kɛ community mɛn ɛ ca ŋä target ɛ kɛn. And that's my point. Mɛ go̱o̱r bi ŋä argue thin, please, you highly welcome. Mɛ anytime diri ŋä yɔrä kä. Wanɛ kä breaking news bä kulɛ wä ruac. Breaking news kumɛ Jubɛ, yɛn ɛ rɔɔdɛ, cɛ na yɛn. Cɛ jɔrɔl cɛ kɛ yɛn tɛkɛ general ti ŋuan ti ba yɛn kɛ njuɔmɛ. Jɔrɔl thaŋkiɛn Nuɔr, thaŋkiɛn Ja̱a̱ŋ, kä tɛkɛ politician ti ba yɛn. Kɛ kɔr pay mɛ kɛ liw, pay bi bɛnɛ, pay diɔk mɛ bi bɛnɛ, bɛ tɛkɛ yɛn ti nyin ŋuan. Ni ti nyin ŋuan ba kɛ yɛn, I will never mention the name, kä I will never go through name, but joni ni ti nyin ŋuan, kä ji̱ kumɛ ti tɔ kumɛ Ja̱a̱ŋ ni mi nan tɛkɛ kɛ la ti cual rɔ tɔ kumɛ Ja̱a̱ŋ, cual tɔ kumɛ. Mɛ Nuɔrɛ kiɛn kɔn cual kɛ rɔ kɛ ji̱ kumɛ, ba rɔ yɛn. And mark my word, it's not easy. Biɛ liŋ cɛ rɛ kɛ one sentence, ba naŋɛ gɔaa mi ti kɛ kumɛ, naŋɛ gɔaa wo ŋun ni cäŋ du. Bi na rɔ yɛn. So ba rɔ diɛn yɛn, according to information, di ba diɛn yɛn ni ji̱ kum, kɛ ni di kɔn cual kɛ rɔ ji̱ kumɛ. Ci Kiir cɛ decision cɛ mɛk, kɛnɛ ni kɛ ti kɔn tɛ, kɛ ti kɔn kua dhɔl ruac kɛn ta̱a̱ tɛ na ma kuɛ luɛth na, ɛn wo ba na yɛn. Ca ram nani la Maulana mi nan la lu, mi la te kɛɛl gar mi ca yɛn. Jɛn kä Blue House, kä Blue House cɛ thiaŋ ca ni di nyin ŋuan ca kä nyɔ naŋ rɛydɛ. So ca rɔ yɛn jɔrɔ kä mɛnɛ Biɛl Farm, bi na diɛn yɛn bä kä Biɛl Farm. Biɛl Farm, la bɛ headquarter yɛn ji̱ Ja̱a̱ŋ, ba rɔ yɛn thin a ni ti, ɛn kɔr pay mɛ kɛɛliw, bia liŋ ni ɣöö ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn. So should be surprise, mi wä kɛ wä liŋ ɣöö ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn, ca ŋa yɛn. That's the good thing. Tɛkɛ ti nyin ŋuan ti ci guac kamä jɛn a fil la bɛ riŋ, Tueny kɛnɛ Salva, but tɔtɔ ŋut ɛ kakɛ ni go̱r ɛ gɔaa bäkɛ nyuɔl yɛ mi wakɛ wä jiɛ gɔaa ta̱a̱ tafasil kiɛn cikɛ ruac kɛ telephone, but ka rɔɔd yɛ liŋ kɛ telephone. So tɔtɔ bä wee mi go̱r ɛ kɛ ɛmɛn ɛ ɣöö cɛ detail ɛ kiɛn cɛ kɛ jiɛ ba bä kuën yɛ. Akuac Wuɔl lätdɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛnɛ jɛn ɛ bɛ rɛy kal kua̱r bɛ clean. Ca wut in cɔalɛ Mike ca yiɛn kä cɛ rɔɔdɛ bar, ca dee käp cɛ rɔɔdɛ bar, cɛ rɔɔdɛ tɔ̱ guayɛ tɔ̱ thin ɔ Mike. Kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba yiɛn kɛ ɣöö tɛ ti ŋuan ti ci wä jiäk. Rɛy kal kä kɛ ti cɛ duɔrɛ jɛn Mike. Kɛ jɛn lätdɛ kɛ ɣöö dee na assassinate kä diɛ wä jɛ Jubɛ bɛ tekɛ assassination mi di̱i̱t kɛ pay diɔ̱k ɛmɛ bi bene. Kua̱r in ŋuan ba kä bar kua̱r in ŋuan, kɛ unknown gunmen bɛ luc lätdɛ dee unknown gunmen kan cɛ cuɔ̱ŋ. But unknown gunmen, I believe, kɛ in this month yɛn yi Jubɛ tiɛɛr rɔɔdun ɛ gɔaa kɛ unknown gunmen. Ɛn ram mi ŋäc rɔɔdu ci lɛp bi kɔ yuɔr. Kɛ ci kɔn gua̱c kɛ naar ɛ Jubɛ, unknown gunmen bɛ latdɛ bɛ tuɔɔk kɛ jɛn pay diɔ̱k. And make sure biɛ ŋa̱c ɛn latdɛ mɛ run kɛnɛ muɔlɛ mi wä thup, wä cop. Thuk ciënu ji̱ ram mi nani nɛ, mi nani mɔ, mi ti kɛl kɛ kumɛ, bi unknown gunmen bɛ lät very hard at this month, at this coming month kɛ pay diɔ̱k, wä kɛ pay ŋuan, wä kɛ pay dhieec. Bi lät nɛ, lät unknown gunmen. Kä kɔn nuɔrä, min bia ŋa̱c ɛn wunɛ nɛ, ko̱r ɛmɛ, ci ja̱a̱ŋ cɛ loc, ci ja̱a̱ŋ loc pa̱ny nɛ kiɛn, kä mänä kɔn bä banɛ loc pa̱ny nɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ca loc pa̱ny nɛ kiɛn, kä mänä kɔn banɛ loc pa̱ny nɛ kɔn. Ja̱a̱ŋ ti, ja̱a̱ŋ kua nɛy ti kɔn te det ti kɛl nuɔrä kua kɛ target, kä kɔn bä banɛ nɛy ti kɔn te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ banɛ kɛ target. And this is our next step, bä banɛ wä thi̱n kɔn diaal. So our next step, kä kɔn nuɔrä, ba lanɛ counter. Let me make sure liŋɛ gɔaa word mi latdɛ mɛ. Our next, good morning, Queen, mal mi gɔaa lɔŋ kä di mɔy, Queen, Nuɔr Queen, mal mi di lɔŋ kä di mɔy, mal mi gɔaa. Our next step, ɛ counter kärɔɔdan, kɔn kärɔɔdan. Counter kɔn kärɔɔdan. Jɛn next step. Ci mi go̱rä bä lar yɛ. Yeah, this is my, always I call it the holy, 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 holy thing that I wrote thing on it. Canɛ thuɔ̱k kä mi cɔalɛ open source intelligence. Canɛ thuɔ̱k thi̱n. Kä canɛ thuɔ̱k kä open information ti kɔn lät kɔn kɛ. Kä canɛ thuɔ̱k bä kä ti nyin ŋuan. So at this time banɛ wä kä counter. Kɔn nuɔrä banɛ wä kä counter. Ba rɔ counter. Kɔn kärɔɔdan ba rɔ counter. Cuɔnɛ jɛ naŋ ɛ joke. Banɛ rɔ counter. Banɛ rɔ counter di. Ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ. A cäŋ maari kɛ jɛ. Ŋäcni jɛ bi nɛ counter. Mi wa wä jɛ ba bath. Period. Ram mi te kɛɛl kɛ kumɛ. Mi lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Bi nɛ counter cie mi ja̱a̱ŋ moc kɛ nɛ ti kɔn ti guɛc kɛ dee te kɛɛl kɛ nuɔrä kua counter. Banɛ kɛ counter. Nɛ pany bi lät nɛ counter kä kɔn. Ci bi lät nɛ defense kä ci bi lät nɛ open source intelligence. Ba bi lät nɛ counter kä kɔn. From this year, this year tuɔɔk nyɛ pay diɔk in tädi mɛ. Kɛ dee ɛn ɔ pay diɔk. Kɛ pay, dee ɛn ɔ pay rɛw. Pay diɔk ban lät nɛ counter. Counter mi wa lät. Lɔ ju ci la jiɛth ji̱ ram bi la but yey ran nɛ ŋu dee kulɛ nɛ ŋu kä ŋu dee ŋu ca bar kä diɛw ji̱ ni bar kɛ jɛ diɛw jɛ kɛ ŋa̱nɛ. Yes. Ban tekɛ counter. Ban tekɛ counter. Counter military, counter Nuer counter, Nuer military counter, Nuer police counter, Nuer ŋu ka barɔ counter. Kä meaning of counter, a jɛ ca naŋ a naath kɛ misunderstanding, counter lo ni wun ni ɛ intelligent kä ruaadɛ no. Di ɛn a counter, ɛn a counter a mi lädi, mi lädi ni style nar kɛ ram mɔ. Style mɛ ca jiɛ kɛn nak kɔn kɛ jɛ mɛ banɛ kɛ näk kɛ jɛ ba ɛn gar ti kɔn ti kui̱ mi. Style ca rɛ jiɛ mac kɛ kua kɔnɛ la wa kɛ mac mɛ ɣɔk kɔnɛ banɛ ɣɔk kiɛn banɛ kɛ mac ɛn ni kɔn ti kui̱ mi. Style mɛ ca jiɛ kɛn wun ni te kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋuɔr kɛ naath banɛ kɛ lɛ ni ŋuɔr ba. Style mɛ ca jiɛ, lɛr kɛ kɔn ti jiɛ banɛ kɛ la ti jiɛ. We will do the same counter. Canɛ jɛ bi nyɔk a päl ɛ kɛ nɛ kɔn kɛ kɔn kɛ la nɛ no no banɛ counter banɛ jɛ lɛl. Ji̱ ram min ti kui̱ mi. Ji̱n cien ti cɔw di kui̱ mi. Ŋäcni jɛ wun nɛ nɛ yɛn cien nan ca cɔw dɛ nä ɛ cɔwdu kui̱ mi ba cɔwdu ba nä. Ɛ nuɔrä. Ci nɛ bi go̱r ba wä go̱r ba kɛn ɛ ŋuun ɛ nɔw. Ɛ nuɔrä. Ji̱ ram mi nan in te dämuɔɔr kui̱ mi näk ɛ naath. Ba dämuɔɔr, ba näk ko dämuɔɔr cɛ naath cɛ kɛ näk. Ji̱ ram mi naan in gui̱i̱n ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä gɔaaɛ ba gaatku ba kɛ näk bi kulɛ jiɛn bɛydɛ. And this is where we going. Kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱dan banɛ jɔl clean, banɛ counter, banɛ jɔl kɛ länä. Kua ti kɔn in tëëkɛ. Ɛn garɛ ku ma mal dial bi cual jɔw takä live. Ram ma ŋäcɛ bɛ cual jɔw ma mal dial. Kɔn banɛ rɔ counter. Kɔn banɛ rɔ counter. Kua ti kɔn in tekɛ kɛ ɛnɛ kɔn. Ti kɔn in te kɛɛl kɛ kumɛ la ti ni kɔn te kɛɛl kɛ kumɛ. Kɛ kua kɔn. Cikɛ kuakiɛn. Thilɛ kuat ya nuɔ̱n dɔɔr kɛn kä kɛɛl mëëdan. Ɣɔk ti kɔn tëëkɛ cikɛ ɣɔkiɛn ti leny ni na kɛ ɣɔk kɛ leny na puɔr kɛ nɔw kɛ ɣɔk kɔn. At this time kɛ ŋuamɛ mɛ ta̱nɛ thinɛ. Banɛ counter, banɛ jɛ lɛl. Thok mi ala päl. Ɣɔk ti kɔn tëëkɛ rɛy dhɔaran gaat ti kɔn ikɛnɛ kɛ kua̱r ti kɔn te kɛɛl kɛ ca rɔ mar jaŋ kɛ ɣɔk kɔn. Banɛ kɛ naŋ cɛ kɛ yɛn ŋuan liɛŋ ŋä gɔaa ɣɔk ti kɔn tekɛ kɛ jɔrɔ lɔ kɔn diaal kɔn te ɣɔk rɛy cieŋ kɛ ɣɔk kɔn. Cikɛ ɣɔkiɛn. Yio̱w ti kɔn tëëkɛ kɛ yio̱w riɛm, yio̱w riɛm gaat nuɔ̱t ti kɔn icamkɛ kɛ yio̱w kɔn cikɛ yio̱wkiɛn. La dee bum yɛn i̱ diaal pal la nɛ counter rɛydan. Canɛ bi la nɛ counter duŋ jäŋä mɛ canɛ gɔaa canɛ jɛ ŋa̱c kä canɛ jɛ jiäk kä canɛ tharɛ jiäk kä canɛ ŋa̱c jaŋ. Cɛ rɔ bä gä kɛ nuɔrä canɛ jɛ ŋa̱c kɔn diaal. So at this time banɛ go̱n banɛ ku win cɛ gä rɔɔdɛ mɛ. And I will start my job from today and forward bä la nɛ counter. Bi open source bɛ te thin bä cɛ wä cɛ päl. Ɛn wä bä malumat bä kɛ no̱o̱ŋ ka yɛ päl. But go̱o̱rɛ wä bä infiltrate kä malumat ganä kɔn. Garä kɔn ni mëëdan kamɛr wä kä jälkiɛn wä jɛ yɛ gat wä ma wɛ kɛ wɛ Nairobi kɛ wɛ Kampala kɛ wɛ ni ka jɛ ka yɛ mɛr counter. Ɛn wä kun puɔ yɛ jiɛn ciendɛ thiaŋ cɛ jiɛn cɛ jiɛn cɛ wä jäl kɛ cɛ wä duɔp dhɔar kiɛɛr ka jɛ ka kɛ kɔn counter. Ɛn puɔ̱nydɛ wurin cɔal ɛ ko̱o̱r wiaa cɛ jiɛn guäth mɛnɛ cɛ rɔ ciɛn cɛ mɛnɛ wä lɛl ka jɛ counter. Ɛ wurin cɔal Tut Kɛw Gatluak ka yɛ mɛr counter mɛ cɛ ben Egypt ɛ. Mɛ cɛ ben Egypt ɛ mɛ i̱ bɛ go̱rɛ ka yɛ counter. Ka yɛ go̱rɛ wä bɛ guɔ̱r ɛn Tut Kɛw Gatluak, Tut Kɛw Gatluak mɛ cɛ wä nɛ kä bi mɛ cɛ cop nɛ kä dirɛ mɔ nɛ kä Egypt ɛ ŋu mɛ lɛlɛ kä Egypt kä Tut Kɛw ka kɔ counter ɛ garɛ. Garɛ kɔn cakɛ la counter cakɛ la guɔrä. Ɛ counter ɛ mɛ lɛ ri mi na lɛr kɛ ram. Kanɛ kɛ mɛr counter kä kanɛ kɛ mɛr gurä la lan lɛr kɔn kä wee nyin kɔn lan ni nyin kɔn lɛr kɔn kɛ. But at this time gar ti kɔn rɛc ba kä counter. And from today bä naŋ lär bita intelligent bɛ cɛ bi mɛr yɛn nuɔrä. Cɛ lär bita media bɛ te thin, but cɛ bi dinä jɛn bi dinä pek intelligence jɛ lar yɛ gɔaa. Bi dinä pek bita intelligent. Kän intelligent latdɛ ŋa̱c kɛ jɛ ram mi ci kɔlɔt kɛ intelligent cɛ easy. Ɛ jɛn wo mi ciɛ get ready ba get ready. Kɛn two way kɛ intelligent. Mi ci get ready ba get ready. A raan ci naŋ lap jiök kä raan ci naŋ lap mɔŋ kä raan ci guic mɛ ruac mɛ ruac näŋ ni kɛ sake of the media, no. Kä raan ci la guic dee tɔk ruac jɛ lɔŋ, no, cä ruac jɛ lɔŋ ni di kɔn ŋa̱c kɛ ŋä ti cä pi̱th kɛɛl kɛ cä ruac jɛ lɔŋ. Ta̱a̱ ruac mi dada cäŋ na bä miaŋ yɔr kɛ raan kɛ media mi ni kɔ nyaŋ ŋa̱c kɛ ni ti fä miaŋ yɔr kɛ raan. Cakɔ la mɔŋ kɔ bakɔ 1 hour naŋ kɛ 2 hour kɛ bakɔ 30 minute naŋ, no. Kɛ political discussion, no. Cäŋ wä discussion cä la wa thin lɔŋ bä duɔ discuss kɛ na bä tekɛ 1 hour, 2 hour, no. La wa kɛ 15 minute yɛ lɛl kɛ 30 minute yɛ lɛl bä rɔɔdɛ withdraw. Ɛ ta̱a̱ dan ruacɛ kɛ raan kɛ 30 kɛ mi yi ŋuan lɔŋ ɛ 30 minute to 45 minute bakɔ ga. Ko I'm not going to all information kä wä bä jiön a ŋän ŋa̱c ɛ ŋɔa kä ŋa̱c ɛ kɛ nyin South Sudan ya. No, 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 that's not my job. Ŋa̱c ɛ nyin South Sudan, ŋa̱c ɛ nyin dhɔar mɛn cä ŋa̱c ɛ kɛ. So ŋa̱c ɛ kɛ kɛ wä nɛ cä kɛ study lam ŋän kɛ cä kɛ guic lam ŋän. Cä ŋa̱cä kɛ nyin SPLA, ŋa̱ ciaŋ mi ni ruacɛ kɛ nyin SPLA wänɛ mɛ cɛ wä kuɛkɛ. Ciaŋ mi ni ruacɛ kɛ nyin Nuɔrä. Cɛ wä kuɛkɛ, ciaŋ mi ni ruacɛ kɛ nyin ŋu no. Go̱o̱r ruacɛ kɛ mi specific. Thank you so much from South Sudan. Ruacɛ kɛ mi specific. At this time, bi na la lat intelligent ko ma kan jɛ luɔc ciëndan lat intelligent ci mi lat kɛ ja̱a̱ŋ ma kan jɛ luɔc puɔ̱nydan. Banɛ rɔ liny, banɛ ram mi go̱o̱r ɣöö ba wuc, ba wuc, ba ram mi go̱o̱r kɛ ba päl, ba päl. Ma kan jɛ lat canɛ bi wä nhiam kɔn wara. Ma kan rɔɔdan liŋ ni kä rɔɔdan, ɛ banɛ go̱o̱r ni ɣöö ŋa̱k mɛ ba liŋ, ba liŋ, ba kui̱ ni go̱o̱r canɛ bi wä nhiam kɔn wara. Every year bi la kueth ni kɔn, bi la gak ni kɔn ko ŋot rɛydan. Ŋot rɛydan. So kɔn cɛ ben kä cop kä wä ni kɔn barɔ liŋ. Unknown gunmen bɛ lä rɛy Nuɔrä, ci bi te ni jɛn kui̱ kä wä barkɛ ni Nuɔrä kɛn unknown gunmen bɛ lä rɛy Nuɔrä. Kɔ unknown gunmen. Ɛ ley ma moc ɛn a dual cäŋ ni ji̱ Juba dual kɛ jɛ. Ŋa̱c kɛ jɛ kɛn. Unknown gunmen banɛ riɛr idan. Banɛ tekɛ unknown gunmen mɔ Nuɔr. Ci bi la unknown gunmen cikɛ bi la ja̱a̱ŋ kärɔɔdiɛn. Banɛ tekɛ unknown gunmen mɔ Nuɔr kä lätdɛ against yɛn Nuɔr ti kɔn. There is no joke. Unknown gunmen ci tha̱a̱ŋkun ci kɛn ɛ ŋäc ɛn wä nɛ is around the world. Cɛ tekɛ South Sudan kärɔɔd, is around the world. Is a man ma moc ram mi nan guɛc kɛ ciɛ dee la target ba eliminate cɛ thuɔ̱k. Ci thil ti ŋuan lɛt kɛ. Ram mi di̱i̱t, ram mi tɔt dee ŋuɛt guɛc kɛ jɛ wä bɛ la obstacle bɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath ba woc. Why not? Bi na wee wä nhiam. Ci na bi cuɔ̱ŋ kɛ wä ca woc. Ci wi̱c muɔ̱n bi dak kɛ wä ca woc. Ci na tek bi päl kɛ wä ca woc. Ba woc kä bi na wee wä nhiam. So at this time, cokɔ kɔn wä mi da kɔn wä thil jɛ. Ɛn wä di raan deri yɛ eliminate thil jɛ kä kɔn wä di raan deri yɛ go̱r ɛn wä nɛ ram ɛ biɛ wi̱i̱ nhiam gan kɛ, kä biɛ wi̱i̱ nhiam cie manɛ, kä biɛ wi̱i̱ nhiam gat ti pi̱i̱th kä kɔn dak ɛ lɔŋ kɔn wärä kɛ kɔn tanɛ kɛ lɔc. Mi gɔaa mi la la ni wä ni bɛ dun de jiɛ ram kä kɔn. Mɔyɛ ŋa kɛ thäm. Ɛ kɛl mi tëë kɔl a buɔ̱n palɛ jɛ bɛ dun ɛ wä jɛ kɛ jɛ dɛ. But at this time, cɛ lät kɛ ji̱ Jubɛ. Cɛ lät kɛ kua̱r kɔn te kä Jubɛ. Cɛ lät kɛ kua̱r kɔn in ti te kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cɛ lät kɛ kɛ. Ko ti tha̱r kɛ kɔn ti kɛ kɛn. Ba päl in diet ɛ diet Pan Gak ji̱ thɛrɛ Pan Gak bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth, bɛ na ku lɔth bi puɔ̱ny na bɛ yɛ bec. Kä dɔ̱ŋ cɛ bi ŋa li̱w. Dɔ̱ŋ bɛ lɛ wä li̱w ni kɛ lar kɛ taŋ kɛ nyɛ liaamɛ gat däma liaamɛ nɛ te ram kɛ cäŋdɛ. Dɔ̱ŋ bɛ li̱w ni kuam nan lɔ̱ŋ. That's why wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ mi yɔal elimination ba raan ba woc. Mi ca guic cɛ kɔ bɛ na lɔth ba woc. Ɛ jɛ nɛn a gua̱n di̱t kän ni ji̱thɛ mi ca mi ya bär cuɔ pun ni ji̱thɛ. Cia ŋa̱c nɔnɔ bä cia nen. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ läni ɣöö raan mä nyuunɛ naath ba woc. Jɛn läni jɛn. Kä jɛn wä na nhiam. Mi gɔw kɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ mi tekɛ ja̱a̱ŋ mi ca guic cɛ kɛn. Ciɛ mi wa gatdan ni cɔal ɛ Wuɔl Ŋuin mi wa eliminate kä Lake State ti ja Bahr el Ghazal mi wa eliminate. Gatdan ni la but ci dee gak Kiir. Ni di nyi ŋuan kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn but gak kɛ Kiir kua kɛ eliminate kä kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn. So cɛ dee mänä kɔn kä wä kɔn kula kinä kɔn wan wänä kɔn luaak kɔn ɣä yinɛ nɛ palä kɛn ɛ kɔn kä ni ti gɔw kä wa mi nak kɔn kɛn. Jɔrɔ lä kɔn diaal kɔn te kä jur wa mi nak kɔn kɛn kɔ unknown gunmen cɛ lät kui̱diɛn. Duŋ lät unknown gunmen kui̱diɛn ciɛ mi lät kui̱ ja̱a̱nä. Cäŋ canɛ gɔw kɔn nuɔrä. Diɛn gɔw dee lec ni kɛn ja̱a̱ŋ. Unknown gunmen mä lätdɛ kui̱dan ɛ gɔaa. Ci mi lätdɛ kui̱ ja̱a̱nä. Diɛn gɔw. Diɛn guiy ni puɔ̱ny ja̱ŋ ɛnɛ. Lakin kɛ wä nɛ kɔn canɛ kɔn guiy ni wä nɛ thilɛ ŋu. Banɛ ba dunɛ wä jiɛ nɔ thilɛ wä bi ram mɔ dunɛ wä jiɛ gɔlä. Ba lät kɛ lät anything lät jiɛ ran kɛ tis. Thilɛ mi bärɔ ben nhial wi̱i̱ muɔ̱n mi dee pɛn piny nɛ thil kɛ jɛ ni nhial jɛ la pɛn kärɔ a la pi̱w. Lakin do̱th rɔ kiɛn lät kɛ tis. Do̱th rɔ kiɛn lät kɛ tis. Kɔn from today, ɛ bɛ tim ni kä pay diɔk a wä nhiam. Bä lan lar bitaat counter jɛn bä lan ni jɛ. Bɛ la lat counter. Thilɛ mi cɔal ɛ päl. Thilɛ mi cɔal ɛ ŋun. Bɛ la nɛ rɛy duel ɛmɛ bi tha̱a̱ŋ wun bikɛ la surprise. It doesn't need wun ni ɛ ko cɛ study ŋa̱c cɛ luɔtdɛ. Ko run diaal ta̱a̱ ku yi̱dɛ kä ɣöö mi wee step by step mi ci mɛ thuɔth bi wä kä mɛ. Ciɛ ɣöö jiɛc ni ji̱n bi la riŋ kä mɛ bi riŋ kä mɛ, no. La thup mɛ bi wä kä mɛ bi mɛ thuɔth bi wä kä mɛ. Ŋän, I'm a man of my words, I'm a man of action. Ci ŋän ɛ man a la ruac ni jɛn. Tha̱a̱ŋ ŋuan den tɔ̱ ruac ni jɛn. La ruac ni jɛn kä social media. Den tɔ̱ ruac ni jɛn. Ta̱a̱ kɛ ti ŋuan ti la̱t. Ti cäŋ nan banɛ nyuur cäŋ kɛɛl bäkɛ waŋkɛ bɛ li̱th kɛ bi tha̱a̱ŋ ŋuan bikɛ surprise. Ba ŋa̱c ɣöö tha̱a̱ŋ dɛŋ tɛl lɛt kɛ action. Nɛn ta̱a̱ lɛt kɛ mɛr kɛ mɛr la 30 minute kä ŋuan kɛ 30 minute la naŋ ti la ruac kɛ ŋä. Cuɔr buri kui̱ kɛ cikɛ kui̱ ŋuan kɛ. A 45 minute la ruac kɛ ŋä luaŋ kɛ mi di̱i̱t ɛ kɛn. Gua̱dɛ diɛn. Kui̱ jɛ ji̱n thilɛ mi di̱i̱t luaŋ kɛ lakin gua̱dɛ diɛn luaŋ kɛ mi di̱i̱t ɛ kɛn. 'Cause I know my target. I know what I'm doing. Ci ruac ni ŋä lɔrɔ sick of when is sick of talk. Bi ben ni ŋän bä bä ruac kä bi ben ni ŋän sick of I'm looking for position. No. Dee rɔ mi kɛ time dee rɔ mi buk mi dee kuɛn ni jɛ. It doesn't matter to me. My time dee. Dee rɔ mi buk mi dee kuɛn ni jɛ bɛ dee bä ruac kɛ yɛ. Cä bi ruac kɛ yɛ kɛ biaŋä muc kɛ biaŋä patit kɛ biaŋä muc kɛ yio̱w kɛ no, no, no. Ba kɛ wun nɛ ta̱a̱ kɛ puɔ̱ny mi go̱o̱n ni ɣöö Nuäär bɛ la clean. Nuäär bɛ gɔaa. Rɛy Nuäär mi nan bi jal thi̱n free cuŋ wi̱c jun ɛnɛ ɛ ji̱n secure. Komi buni bum ni security wi̱i̱ mun go̱o̱r nan ni security wi̱i̱ mun kɛɛliw. Go̱o̱r nan ni security ci la go̱o̱r ni ral. Kä ci go̱o̱r gua̱a̱ mi cakɛ ni go̱o̱r ni security. Ɛn ran go̱o̱r ni gua̱a̱ mi safe. Go̱o̱r ni safety. Safety du mi kua disturb cäŋ ni ɛn gat du mi kua disturb diri jɔ gat dee yɛ lɛn rɔ lɛ gueny. Gueny kɔn mi ci kɔn gueny ban guac. Very simple. Very simple. Safety is more important thing. Security and safety are more important thing to anybody. Dap kä ram mɔ man kɛnɛ guan cäŋ ni ŋa̱r kä ti kɔn dap kä mandiɛn tekɛ mandiɛn mi go̱l ta̱a̱ kɛ maar mi go̱l. Ca safety dee päl kɛ dundiɛn no pal gaŋ ni kɛ ko kuɛy kɛ. But mi wa gua̱n na cuɔp bi ram wur kɛ safety dee kä kɛ bi ram jɛ guiy wun ni mi dee lɛl luŋu a lap jɛn ko tɛ ŋith. Ko situation nan bɛ wä face kɛn situation cɛ face ci bi la kɛl. Situation cɛ face kä South Sudan kɛn situation ba face kɛn kä wa bikɛ face ni cɛ kɛl. Kä go̱o̱l. Situation ni bikɛ la go̱o̱l. So next year situation dee go̱o̱l. Kä this year situation dee go̱o̱l. Next month situation dee go̱o̱l. This month situation dee go̱o̱l. Cu ŋuan dee la ba bi situation ni kɛl no cɛ kɛl. Run tëë ci wä tëë ci lar kɛ run kä ti bi lar run tɔ kɛn ben tɔ cikɛ ti kɛn ben cikɛ ŋäc ti ci lar cikɛ par cikɛ duɔth. So you need to plan for wun ni step by step. Lɛ ni nyin ku step by step. Ŋän cɛ thuɔk kä plan kä motivation and awareness along cɛ bi te thin along, but bi focus kä counter. Ku nani nä kɔn cɛ jaŋ ni nä kɔn. Kɔn wärä kä rɔdan ku pal nɛ ni tin jiɛrɛ idan. That's the problem. Min nä kɔn min jiɛk kɔn a kɔn kä rɔdan cɛ ci di nä duun jaŋä. Ci bum nä duun jäŋä jaŋä jɛ nan ci kɔn defeat. Ci bum nä duun jäŋä jaŋä jɛ nä kɔn. Ci bum nä duun jäŋä jaŋä jɛ nä juuc kɔn. Kɔn kä rɔɔdan go̱o̱nɛ clean up. Kä clean up a tuɔ anɔn gɛn mɛ. Bia wiɛ, yes. Bɛ tekɛ wiɛ mi di̱i̱t, yes. Bɛ tekɛ bɛl mi di̱i̱t, yes. Bɛ tekɛ ŋɛny mi di̱i̱t, yes. Ba ŋa mi wujum na te pany ka̱ŋ ni mi wujum. Ba ŋa wujum na den tuaŋ. Nene ci la ni tie kɔn. Ca ŋa dɔ kuna, yes. Ŋa wudu mi tedɛ ma was kan bana. Ruac jɛ te di pany. Yɛn wä rɛ kä rɔɔdun kɛ ɣöö was kan na kuni kɔn. Ni wi̱i̱ gua̱diɛn wä ben. Thilɛ forgiveness. Raan ci bɛ bi claim wala ŋän ca gat ruacdɛ ku bär, ca gat näärɛ ku bär, ca gatdɛ ku bär, ca gatdɛ kui̱ kɛ bar kä rɛy Jubɛ, ca kui̱ kɛ näk rɛy dhɔran, ca ŋa. No, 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 it's not. No. Cɛ jɛn inan in banɛ worth it this time. Ɛn ɛ ram ma kun i̱ ɣöö bɛ rɛy nuɔɔrä bɛ ŋa̱r ŋa̱r ba eliminate. No matter di̱t kɛ kui̱, ciɛ gi kɛ bäri, dhok gi kɛ ci wi̱i̱. I don't care. I care about wun i̱ ŋa̱r nuɔɔrä ŋa̱r ba ji̱ eliminate cɛ thuɔ̱k. Cɛ go̱o̱r kɛ ŋa̱r. Cɛ go̱o̱r kɛ ba i̱ cɛ rɔw. Go̱o̱ri jɛ gat ruacdu, gat molen, nyaadu, gatdu, gat nääru, gat ŋukädu, we don't care. We care about safety nuɔɔrä, nuɔɔrä ciɛ ram kɛl. Thi ram kɛl mi dee na nyuun, mi dee la palkɛ, nuɔɔrä ciɛ ram kɛl. Nuɔɔrä nation, ciɛ ram kɛl. Kä mä nuɔɔrä, kä kɛ thuɔk kɛ dap. Ca dap ni dee tɔŋ kä rɔadɛ, ca dap ni ŋa mä nuɔɔrä kä kɛ thuɔk kɛ dap. Ka dap ni kun puɔy kä rɔadɛ kun puɔy jɛn bi na ruac for life. Ka dap ni gat Ruth May bɛ na ruac for life. Ka Ka dap ni Koru a bɛ na ruac for life. Ka dap Tut Kɛw Gatluak a bɛ na ruac for life. Ka dap ni Wurin Cɔal Lɛŋ a bɛ na ruac for life. Ɛn raan ɛ independent kä ɣöö jɛn ku Nuɔ̱ɔ̱rä la jakä bi Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ la kɛl. Ni raan ti kɛ rac rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛn raan ti kɛ rac rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn raan ti kɛ gua̱a̱du mi ci Nuɔ̱ɔ̱rä jek dee ji̱ eliminate. Cɛ lon ni wun ɛn Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ thuɔ̱k nɔ. Mɔ bikɛ tuɔɔk ɛ jɛn pay diɔk ɛmɛ cɛ lon ni wun Nuɔ̱ɔ̱rä cikɛ thuɔ̱k. Cɛ lon Nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ thuɔ̱k. Kɛ wee ca kɛ eliminate ni jiɛ diaal nɔ cɛ jɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ŋu dap kɛ jɛ. Kä Nuɔ̱ɔ̱r ŋu dee tekɛ. Cäŋ nɛn dee tɔak mi lä ti jiɛ. Cä lon dee tɔak dee päl dee Nuɔ̱ɔ̱r kɛ nyuɔ̱ɔ̱r nɔ. You must deal with the person as according to it is, the way it is. Ko bum ni ci bum ni ideology ran. Ci bum ni puɔ̱ny ran. Bum ni ideology. Puɔ̱ny ran mi ca eliminate ca ideology ca eliminate. Ideology ran mi ca eliminate ca thuɔ̱k. Wiakä kä history. Wiakä history ni. Mi ca go̱r nɛ organization mɛ ba ŋa̱r ŋa̱r la kɔaŋ go̱r ni head of the organization mi tekɛ ideas. Cɛ rɛ mëë ci Gäräŋ cɛ li̱w ci SPLA cɛ li̱w. Ŋäc yɛn diaal cia kui̱. Mëë ci Gäräŋ cɛ li̱w ci SPLA cɛ li̱w kɛ Gäräŋ ɛ nyɛn head of the SPLA. Mëë ca go̱r ba SPLA a ba eliminate kä Africa ba na kä African SPLA. Cia ideology bita communist cɛ bi spread kä Africa. La ideology duŋ communist liɛŋɛ gɔaa riɛ lar ji̱ mɛ kä gɔr yɛ piny. Mëë ca go̱r ni wa ideology duŋ communist, duŋ Russia, duŋ communist, duŋ China mi nan cɛ bi spread kä Africa kɛɛliw. Ko Gäräŋ jɛ ram mi dan tekɛ ideology ma gɔaa lenyɛ kɛ ma na Museveni na. Lenyɛ kɛ ma kä ŋa dial kɛ ideology ma dee Fidel Castro. Ma dee Gäräŋ a Fidel Castro. Fidel Castro cɛ rɔ kap Gäräŋ. Mëë ca ŋa̱c nɛn ideology duŋ communist mëë tekɛ Cuba cɛ jiɛn cɛ cop kä Africa kä ram mi bi implement bɛ tekɛ South Sudan bɛ la Gäräŋ cuɔ Gäräŋ cuɔ eliminate. Ŋa̱ wi̱cɛ kɛ lo̱cɛ. I'm telling you honestly. Mëë ca nyɔk kɛ ŋäc. Ɛn ɣöö nɛnɛ ideology duŋ Islamic puɔ̱nydɛ, Islamic fundamental, la bi Islamic inan mi lɛt kɛ idea nɛ kɛ. Ɛn ɣöö ni Islamic idea mi nan inɔŋ ɣöö bi ɣɔɔ tekɛ nɛy ti gak wi̱c muɔ̱ɔ̱n lɛl kɛ ŋu, cuɔ gua̱a̱dɛ cuɔ go̱r. Mëë ca ŋa̱c ɣöö Sudan puɔ̱nydɛ, Sudan in Northern Sudan tɛkɛ tet. A jɛn ɛ cɔl Bin Laden. Kä ideology dɛ duŋ duŋdɛ Sudan tɛkɛ Islamic Brotherhood nan te thi̱n, tɛkɛ Islamic dɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ wänɛ mi. Kä na Turabi ni kɛn a gat tɛ kɔn ca kui̱ ŋuɔ̱th ni ganɛ kɛn. Ca Sudan ca däŋ walɛ. Ca Sudan ca däŋ walɛ. So ji̱n la nyuur kä rɔ biɛ car ɛn ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mɛ cɛ tekɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ na thi̱n la go̱o̱r kɛ jɛ ɣöö ba gua̱a̱m bä duɔ̱ɔ̱r thi̱n ba go̱o̱r ba destroy. Ciɛ gua̱a̱ nan in bä riɛk nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Kɛ gua̱a̱ bär mɛ ta̱a̱ kɛ Saturday bi nɛ destroy. Kɔn group ciɛ nɔ ba kɔ destroy kɔn kä mɛ ba kɔ destroy. Ideology bɛ pen nuɔ̱ɔ̱rä matdɛ kɛ pen bä ben bä kɛ kuɛn a math. Mëë tuɔɔk wä nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ da̱ŋ. Däkɛ wäni kä tuɔɔk wɛ di to diaal tɔ bi nɛ kɛ go̱o̱r ba kɛ eliminate ba kul bä kuɛn yɛ cakɛ bä kuɛn yɛ walɛ mɛ. Bäkɛ bä kuën cä ran cɛ ŋa̱c ɛn wä nɛ cä gua̱th ti kɔn da̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cä kɛ eliminate kä cä kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Bia kul dɔ yɛn wä la free. Cäŋ bɛ ben bɛ ŋä bɛ destroy bɛ thil ŋä mushkila. Ko ŋa̱c rɔ bä rɔ clean, ŋa̱c rɔ bɛ ŋä clean nɛ lar mɛ bɛ ŋä clean. Kä bɛ clean ma gaat bɛ clean mɛ nɛ yɛn guɔr kɛ ŋä. Ɛn ram mi guur ŋä walɛ mɛ nɛni guur ŋä walɛ mɛ cäŋ kɛl bi la clean bi yɛrɛ kɛ cara min a ji̱n bi la clean. Kɛ wun lat lat kɛ kɛ wun nɛ bä nuɔrä bä kɛ la nɛ ti gɔw cakɛ lät kɛ puɔ̱ny nɛ ŋä dɛk. Lat kɛ kɛ wun ji̱n bi gɔaa tiɛ ŋän. Bi gatdu bɛ gɔaa, bi gatdä bɛ gɔaa. Jɛ lat. Ya Islamic fundamental ya. Fundamental. Mi go̱o̱r pɛ la jɛn. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n be ready kɛ ɣöö nɛ ŋa̱cɛ bi gaak ŋä nɛ ji̱ ram ŋä yɛn rum bi gaak ŋä. Kɛ ɣöö biɛ wä lo̱o̱k ni nɛ cɛ cop thok duëëlu. Run bi gaat bi wiɛɛk bi gaat bi kueth. Kɛ ɣöö bɛ cop thok duëëlu ŋäcni ɣöö nanɛ te ti pany. Ji̱n ŋäcni ɣöö nanɛ nɛnɛ bi tuɔɔk kɛ nyɛ ruɔ̱n wal bɛ ŋäcni ɣöö nanɛ cɛ nan. Run biɛ kueth bi gaat kɛ ŋä ji̱n gat ruacdɛ ji̱n gat närä ji̱n gat malɛnɛ ji̱n gat ko kɔn dial mar kɔn from Jikäny to Bentiu kɔn ɛ mar kɔn from Lɔw to Pangak mar kɔn. Run kɛnɛ muɔl bi bä wiɛɛk. Cäŋ nɛ rual kɔn panyɛ ma bo̱r näŋ na ma bo̱r dhol näŋ na. Wurin cualɛ koruya wurin cualɛ ka ros ma ma cakɛ ilemi nɛ pany gar ni ji̱n diri wiɛ. Nɛ ji̱n puɔ̱ny ji̱ ram guic kɛ pany diri wiɛ. Nɛ na kun puɔ̱ny cakɛ ilemi nɛ pany nɛ ji̱n diri wiɛ. Diri wiɛ ŋu ba muc nɛ kun puɔ̱ny ilemi nɛ do ŋu ba muc nɛ koruya ilemi nɛ do ŋu ba tut ka ilemi nɛ ka rual din ko ji̱n nɛ nɛ dundu. Cäŋ jiäkɛ a jɛ palkɛ jɛ ca lat. Kä dunu cäŋ jiäkɛ a jɛ palkɛ gɔaa ni jɛn kɛ jiäkdɛ nɔ kä kuɛ kä ŋar na ŋar. So from today and forward, a ram a naŋ kɔrɔs kɛ ŋuäkɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö I told you my words. My mic a juic kä J1. Ŋa ca joc ni di nyin ŋuan. Ji̱ da wur pat kä wunɔ ni ŋɔa ba kɛ lel. Nya nath yɔ̱ŋ. Nya, thank you, thank you, John T. Nya nath yɔ̱ŋ. She did a good job. Question dan ɛ thiee karɛ liŋ yɛn nuɔrä. Question ɛ thiee kɛ nya nath yɔ̱ŋ karɛ liŋ yɛn nuɔrä. Nya nath yɔ̱ŋ cuɛ rɔ jɔl kɛ jiɛn cuɛ wä Nairobi. Question ɛ thiee jɛ kä Nairobi. Cuɛ wä thiee kä Nairobi. Ɛn wä nɛnɛ. Dɛn tɔ̱a̱ŋ ji̱ malumat nikä. Malumat pa̱nykiɛn wiɛ gɔ̱a̱r piny la jiök ni kä malumat. Ko ji̱ malumat ko bɛykɛ, that mean ti kɛ insider. Cɛ jɔ yes, ta kɛ insider. Cɛ jiɛn cɛ wä kueŋ lät. Cɛ bi lɔ ba lar yɛ cäŋ kɛl kɛ ti Kuɔth ban nyuur kɔn wärä kɛ wä bä tɛ yɛ kɛl bi Kuoth mi nin bɛ kɛ rep. Ba bä kueŋ tɛ wä bia li̱w kɛ tök yɛn bia ŋa̱c wä dɛn tɔ̱a̱ŋ. I'm doing my part. I'm not playing games. I'm not just ŋa̱r ŋä lɔrä ben ŋän ba bɛ waste my time. No, no. Ta̱a̱ lätdä mi di̱i̱t mi di̱i̱t mi go̱o̱rä wun nɛ. Ɛn a du nuɔrä. Bɛ consequence bɛ pay. Ɛn a du nuɔrä. Ɛn gua̱n tɛ̈r nuɔrä. Ɛn gua̱n tɛ̈r nuɔrä cäŋ nuɔr. Bɛ consequence bɛ kɛ pay. Ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Bi consequence bi kɛ pay. And tell me my message to ŋuɛ̈ni nuɔrä diaal ti te piny kä Bentiu kä Pangak kä rɛy Lɔkä kä rɛy Jikäny. Kua ti kɔn te jɔrɔl ti kɔn ti kac kɛ kac ti kɛɛl kɛ kumɛ kiɛɛr kɛ kua kɔn. Mɛ wut jiɛ gua̱n naŋkɛ kɛ ɣɔk kɛ det kɛ ŋu wut jiɛ gua̱n naŋkɛ kɛ elimination. Banɛ tuɔɔk ni pa̱ny ni kɔn canɛ jɛ bi wä tuɔɔk raar. Raar mi puɔ̱i la kɔn ca wä ji̱th ɛ kɔ wi̱ni mi te waŋdu. Mi te waŋ raar diɛ kulɛ wuɔc. Ja̱ŋ banɛ kɛ cop cuɔr a diɛɛr duŋ jäŋ a banɛ kɛ cop. Ku ca dee rɔ bi jiɛ ca kɔn bi no̱o̱ŋ nhiamdan ca kɛ bi no̱o̱ŋ nhiamdan ni ti kɔn wee banɛ kɛ eliminate banɛ kulɛ wä nhiam. Without no kanɛ kɛ eliminate nɛ kɔn ikɔn canɛ bi wä nhiam. Without no kanɛ kɛ muya non gunmen garä kɔn ti kɔn ti te kä Jubɛ canɛ bi wä nhiam. A cäŋ puam nɛ movement ni diaal lanɛ mal lanɛ ŋu lanɛ ŋu ba wä däk kɛ nɛ rɛc. Riek Machar rɔ ba yɛn yɛn a nuɔrä. Ɛ style nuɔrä. Gatwec Duel wä ba muc kɛ machakil ni kɛ lär kɛ nuɔrä. Wurin cual ɛ ŋa movement diaal kɔn nɛ an te raar. Kɛ nɛ kɛ nuɔrä. Cikɛ nɛ ti ɣɔkiɛn mɛ la bɔ nɛ jaŋ jaŋ jaŋ, yes, jaŋ a inɛ jɛ ɣöö kuɛ la ɣöö nɛ kɔ lakin nɛ ti kɔ la ba kɔ ti la bä bi te nhiamdan ti kɔ la ba kɔn bɛ piɛn ɣöö bi na lɛt. Kä bi na wä nhiam kä ba ko̱r ba tɛr kɛ nɛ kɛ nuɔrä. At this time, it's time for us la ni ilä yɛn wä, it's time for us. And we need to take care of those people. Rɛ Jubɛ, ka outside of Juba. Ŋäc yɛn yɛn jiök mi dollar cɛ la pɛn piny ba. Ŋäc yɛn yɛ kɔn ŋa̱c yɛn ti kɔn cɛ pith kɛɛl kɛ kɛ ti ka̱c kɛ ŋa̱c kɛn ɛ gɔaa mi dollar cɛ pɛn piny ba. Latdɛ nɛ mɛ ba kueŋ lät kä cɛ jɔl lä kɛ lät nɛ kä cɛ ŋa̱c cɛ lät. I'm telling you. Cɛ ŋa̱c cɛ bɛ lät. Kä cɛ kueŋ lät kä ŋa̱c jɛ bɛ lät. Cɛ latdɛ baŋ lɔrɛ wä nɛy ti kɔn te kɔn kɛlɛ bakɛ lɛ mi lap ra lɔrɛ wä kueth nɛ ŋä nɔ cɛ kueth. Kä ci kueth ŋä ni wä la jiɛ nɛy ti kɔn banɛ kɛ thuk ɛ näŋ banɛ kɛ thuk nɔ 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 duundɛ cɛ kueth duundɛ a lät. Latdɛ nɛ lät mɛ ŋa̱c cɛ wä bä lät. Kä latdä nɛ mɛ ŋa̱c cɛ wä cɛ study kä bɛ lät. Cieŋ ciɛŋ ɛn kä ruaadä ɛ group ba la̱t ɛ tha̱a̱ŋ na ti kɔ̱kiɛn. Tɛ ni tɛ män, tɛ ni tɛ wun, tɛ ni tɛ nyier ba la̱t ɛ kɛn. Ciɛ wä den tɔ aŋam ciɛ bi la̱t kä ruaadä den tɔ bä kuer ŋuɔ̱t ɛ wur kɛ jɛ kapɛ jɛ ɛ duundɛ nɛ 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 nɛ. Nɛ nɛ ɛ la̱t nuɔ̱ɔ̱rä diaal kä ji̱kɛ ka thi̱n. They are ready. Cä la ni mɛ ci ji̱ kɛ ready. They are ready. Yɛn nuɔrä kä Jubɛ, let us pay the consequence. Ni kɔn lat kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, you will pay the consequence. Amanä gan gan ku. You will pay the consequence. Manä gan gan ku. I'm telling you. From 2013, wä manä 2026, cikɛ ro̱ŋ ti ci la̱t. Cikɛ ro̱ŋ nu gaat nu ti ci na. Cikɛ ro̱ŋ yio̱w ti ci cam. Cikɛ ro̱ŋ ti ci tɔw. Cikɛ ro̱ŋ ɣɔk ti ci mac kä naath. Cikɛ ro̱ŋ. Enough is enough. Kä cɛ gak kä cɛ kuëth. Kä ca muɔ̱n ni yɛ threat. Lar ni yio̱w nɛnɛ. Naŋ kɔrɔthdu. Jɛ likɛ jɛ. From today. Rɛw rɛw mi diɛn ni kɔn yɛn wärä. Raandu mi tɛ kui̱ mi. Please forget about it. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Forget about it. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Forget about it. Cu jak guan mara du. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Cu jak guan mara du. Raandu mi tɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ. Ɛ ŋut ɛ kɛɛl kɛ ja̱ŋ wuni mi cu jak guan mara du. Kurɔ kat kɛ jɛ. Ku cɛ bi survive. Kurɔ kat kɛ jɛ. Ku cɛ bi survive. Ku ci nɛ bi mi ŋɔŋ kɛ rest in peace kɛ social media ni cɛ ŋɔw. Kurɔ rɔ kat kɛ jɛ. Kɛ cɛ threat. Ruac mi thuɔk. So tha̱a̱ŋ ŋun ba wä, ŋun la ruac raan lat ɛ nyin kɛ diaal. No, no, no. Duɔ̱ɔ̱r raan kɔn nuäärä mɛ bakɔ ji̱ lär kä duɔ̱ɔ̱r ɛ gaat nu nuäär nɛ wä ba la jɔl ji̱ lär ŋa ɣëë yɛ bä nyieny kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ɣëë bä nyieny kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ba rɔn na. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa bä piɛm kɛ ji̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ci lo̱. Nuäär la jɔl ji̱ ŋa ca da̱k. Nuäär cɛ duɔl lär jɔwdu. Mɛ bɛ wä lɛl nɛ kɛ jɔk nɛnɛ la tɛkɛ cian. Nuɔr cɛ duɔl lät kɔn ŋän ŋuɔn nɛ kä ta̱a̱ nuɔr mëë wal. Wun nuɔr mëë wal mëë la bä nhiamdu bɛ i̱ bi jiön nɛ cɛ lo̱k kɛ ji̱ lo̱ŋ aw. Wur wanɛ guäth wanɛ thi̱n ɔ. Pal in la lɛl kɛ mɛ ca wee te wä kɛ mi yalɛ politic lɛlɛ ba plan du ji̱ ŋa̱c. So what? So what? Ɛŋä nuɔr ɛ wal mëë la bä nhiamdu mi ŋäth ni Kuoth. Ŋän dɛn tɔak ŋän nuɔr ɛ wal mi la bä nhiamdu mi ŋäth ni Kuoth. Mi thil mi lɛlɛ kɛ wɛn a wɛn kɛ jɔk wun ɛ thil kɛ jɛ kä ŋä. Ci jiö can gaa can gaa. Ci jiö can maar can maar. Ci jiö can da̱k can da̱k. There is no way out. Mɛ bä rɔw nyɔ return. Kä ci jiö can jiö, no, can jiö, can jiö. Kɔn in jiö kɛ kɔn. Tɛɛkɛ mi ci tuɔɔ mi lo̱n ni jɛ kɔn ji̱ mi can rɔ bi liŋ thi̱n. Tɛɛkɛ mi jiö, mi ci jiö, mi can bulan ni jɛ can rɔŋ kɔ bar lat thi̱n kɔn ji̱. So min dee lar yɛ ɛ wunɛ nɛ ɛn raan mi ti kɛ raandu mi te kä Jubɛ ŋot kɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr ŋot näk gaat nuɔrä, näk gaat nuɔrä la di pay bä kɛl, la di pay bä kɛl bä thuɔ̱k. Mark my word. From pay diɔl ni pay bä kɛl näk nuɔrä bä thuɔ̱k. Ko cinɛ jɔl kɛ study, cɛ jɔl kɛ study wo guam bä rɛ thin ani. Jɛ lar yɛ gɔaa. From 19, galam dee jɛnɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa. From 19. Guakä tuɔ nuɔrä. Bikɛ jiɛ thin. Di jɛ näk kɛ nyɔa kueŋ 1983. 1983. 1991. 2013. 2016. 2016 kɛnɛ 18 kɛ mat kɛɛl. 16 and 18. 2023 ɛ pay wä. Wiaa nɛmɔ kɛɛliw. Wiaa nɛmɛ kɛɛliw. Jɛn gua̱a̱ ɛ tuɔɔk gua̱c nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n, tuɔɔk nuɔ̱ɔ̱rä. Bikɛ gua̱c thi̱n. Run diaal te ruɔ̱nɔ kɛ duŋdɛ, te ruɔ̱nɔ kɛ duŋdɛ. Te ruɔ̱nɔ kɛ raan mi nan ciɛ cɛ pɛn wä nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɛ destroy. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. But we deal with you at this time. Kɛ deal yɛn, cia ram in deal kɛ yɛ cia yɛ ŋäc, we deal yɛn kɛ ram ma guiy yɛ lɛɛr. Ruac ɛmɛ cɛ nyɛn very important kä ŋäm. Tha̱a̱ŋ nath ŋa̱c ŋäm ba jɛ jiök dɛŋ ɛ action man. Ci ŋän ɛ reaction man. Bɛ nyuɔl ri ni ciaŋ. Ci ŋän ɛ reaction man, ɛ ŋän action man. Not the reaction. Cä la react. La ŋɛ̈ny ɛ thuk puc ɛ ŋän yun bik dee ŋɛ̈ny. But cä react. Ku la war a council kä la wa nyuur ɛ wun nɛnɛ. Need to be tackled. Nɛnɛ go̱o̱r ɛ lɛt. Cɛ go̱o̱r ni rɔl, cɛ go̱o̱r ni wiee, cɛ go̱o̱r ni kuëë, go̱o̱r ɛ lɛt. Cɛ go̱o̱r kɛ ram mi go̱o̱r ɛ kuäär, di lɔcɛ kɛ kuäär, nɛnɛ. Mi ta̱n ni thi̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mɛ. Cɛ go̱o̱r kɛ ram mi di lɔcɛ kɛ kuäär. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ŋän kuäär. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ŋa̱c ɛ ŋɔa. Kä cɛ go̱o̱r kɛ ram mi liak rɔɔdɛ ɛ ta̱a̱ kɛ kua. Cɛ kɛ go̱o̱r ɛ di̱t. Kä cɛ go̱o̱r kɛ go̱o̱r kuanɛ. Nɛnɛ go̱o̱r ɛ nɛr sacrifice ram mi ci lar wä nɛnɛ bɛ thuɔ̱k ɛ di. Kä bɛ lo̱c jɔw na math, kä bɛ ben jɔw, kä bɛ lo̱c jɔw mani wä cɛ jɛ. Ruɔ̱n walɛ mɛ, min ci tekɛ kɔn. Bi teni kɔn kɛ woo, ɛn ram mi wi̱i̱ cuɔ̱ŋ nhiam dɔ̱k kɔn nuɔɔrä. Whether ɛ ji̱ nuɔɔr, whether ɛ ji̱ ja̱ŋ. A kɔn loader. Kɔ loader na la bäp, na cɔal bäp kɛ thuŋ nuɔrä. Lo la bap ɛ kɛn jɛn bɛ kɛ bap. Jal ma tɔt, jal ma di̱i̱t, bɛ yun piny bɛ yuɔr thɔŋ mi. Jɛn lɛ mɛ jɛn bi ni la te pany kɔn nuɔrä. Ɛn mi bi cuɔ̱ŋ nhiamda. Ma ji̱n ka nuɔrä gueny rɔ. From today, mɛ cɛ la ri mɛ ni kɔn tiakä Juba liɛŋ ŋa gɔaa. Ma ji̱n ka nuɔrä ma thuɔk. Gueny rɔɔdu. Nyuuri ma nyuuri kä Juba cɛ jiö ŋut nyuuri kä Juba mɔ. Nyuuri kä Juba nyuuri na math. Cu kɔ gɛw kɔn nuɔrä. Cu kɔ gɛw kɔn nuɔrä. Cu kɔ gɛw kɛ ji̱ tɛra. Wi̱i̱ rɔɔdu. Ji̱n ciek kɛ ji̱n wut. There is no forgiveness. Wi̱i̱ rɔɔdu cu kɔ gɛw. Ji̱ tɛra ŋäcnɛ kɛ ŋäcnɛ ciötkiɛn. And we will never come up with the name now. We will never come up with the name now. We will never come up with the name now. But after elimination, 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 bia ku nɛn i̱ ciöt. A ji̱n ciek mi ci rɔ kɔn jakä Maros, jäŋä. Ŋäc rɔ gaat ku bikɛ ba̱ny piny. A ji̱n wut mi ci rɔ kɔn jakä Maros, jäŋä. Ŋäcni jɛ gaat ku bikɛ ba̱ny piny. A ji̱n nyam mi ci rɔ kɔn jakä Maros, jäŋä. Ŋäcni jɛ ci tëëkdu ciɛ ŋa̱r ŋa̱r. We will work on it. We will work on it. Ma ji̱ ram mi ŋäc rɔɔdu ci rɔ kɔ ŋa̱r ŋa̱r. Ci wä kui̱ gua̱n tɛɛr. Cu rɔ ka̱n kɛ nɛy, cu rɔ ka̱n kɛ nɛy kɛɛl ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Cu rɔ ka̱n kɛ nɛy kɛɛl ɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Mark my word, kuënɛ yɛ ti run kɛnɛ muɔlä banɛ bɛ loc thi̱n. Ram ma jiɛn ti lar kɛ dɛŋ ti ci gua̱thkiɛn. Li̱p pay bäkɛl ɛmɔ mänä pay bärɔw ba ruac nyɔk kɔnɛ ji̱. Li̱p pay bäkɛl wä mänä pay bärɔw ba ruac nyɔk kɔnɛ ji̱. Li̱p pay bäkɛl Mɛn pay bärɔw ji̱ ram mi nan in di mi gaak ŋä te di pany a ruac bɛ nyɔk kɔn ji̱. Oh, enough is enough. Mi cɛ gɔaa, mi ci gɔaa kä nɛy. Gua̱n tɛ̈r ca jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋa jɛ ku liɛp wänɛ mɛ. Ti̱ti̱ kuɛɛl ɛ ɣöö kɔn ti. Gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ, gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ, gɛɛrɛ jɔrɔlɔ kɛ jɔrɔlɔ. Ŋäcnɛ weakness ni kun yɛn jɔrɔl diaal kɔn i̱ ca do̱ŋ ti gar kɛ mani jɛn wä dhiɛɛr ti kɔn tiakä Jubɛ. Ŋäcnɛ kɛ ma gua̱th muaŋ ni kun. Cä kɛ study ma gua̱th muaŋ ni kun. Cä kɛ study ma luɔ kuth ni kɔn la wiathin. Jɛ kui̱n yɛ wala yɛn ji̱ Jubɛ liɛŋ ŋa gɔany ni kɔn la marɔ thin jana. Cä kɛ study ma luɔ kuth ti la wia pal thin. Cä kɛ study ma pastor kun ti kɔn gɔany kɛ na ti kɔakɛ na. Cä kɛ study ma nɛy ti ma gua̱th ti kɔn la wia mal kɛ cay ni thin. Cä kɛ study ma dhor la wia muɔŋ thin. Mi la wä ni yɛn muɔŋ dhar dhɔr gat röös ŋa̱c jɛ. Mi la wä ni muɔŋ yɛn dhɔr ko̱o̱r wia ŋa̱c jɛ. Mi la wä muɔŋ ni yɛn kä hotel ŋa̱c jɛ. Mi la wä muɔŋ ni yɛn kä thuk ŋa̱c jɛ. Thilɛ gua̱thkun diaal thil gua̱a̱th mi kuɛyä. Kä jum ni ŋa̱c yɛ kɛ liw thil gua̱a̱th kuɛyä gua̱thnikun diaal. Ɛ raan ci ŋäcni wä ni nɛ mi muɔŋ ɛ wala hey, ɛ fi security, ɛn a ŋän security, ɛ fi di anɔn gunmen mi lätdɛ. Mi lätdɛ mi ŋot ɛ kɛ la̱t rɛy ja̱a̱n ɛ cɛ dee lä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋu. Mä lätdɛ rɛy ja̱a̱n ŋu yɛ dee lä rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ŋu. Ci mi dee pen wä cɛ lɛt ma kɔn human being. Pälä kä mɛmɛ cakɔ thuɔɔk thin kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Päl dun kä yɛn gat kɔn ti kui̱ ja̱a̱nä canɛ thuɔɔk. From koro cia tɛrɛ ilɔkä until now canɛ thuɔɔk kä mi yala forgiveness, canɛ thuɔɔk kä ba rɔ päl. Ba lal na dun. Kia ŋuan jɛ ran kä Jubɛ la dere wujɛ la bɔ cɛrɛ ma ji̱n secure, ji̱n secure. A kɔn ti kun ilɛ secure kualɛ päl ji̱ kɔn. A kɔn ti kua ji̱ lɛ päl kɔn. Cɛ jaŋ ni päl ji̱ kɔn ti pal kɔ ji̱. At this time, liey ni kä ŋuan a liey ni nɛ cäŋ ji̱n wazir mi käny pin thor bil a liey ni ŋuan liey ni kä diɔk. Ma ji̱n wazir ma ti kä Jubɛ, ma ji̱n wazir kä ji̱n general kä Jubɛ a liey ni nɛ kä ji̱n marɔth a liey ni kä diɔk kɛ ŋuan. Ŋäcni jɛ ɛn gua̱dɛ dee dɔw päl thin. Dee dɔw dee päl thin. Ɛn gua̱dɛ dɔw dee päl thin. From today and forward. Ɛn gua̱ dee dɔw dee päl thin. Yɛn ba bä lar yɛ. Kä yɛn ba bä kuën yɛ. Kä yɛn ba bä lar yɛ lär ko kɔn nuɔrä. Ci nɛ ciɛ nhɔk, ci nɛ ran dhɔm. Aŋä nuɔrɛ wal, ci nɛ ran dhɔm. La lä nɛ ji̱ lär ŋak yɛ biɛ kulɛ kui̱ nɛ wä nɛ ca lar cäŋ dan nɛ bi bä nɛ mɛ ca lar cäŋ dan biɛ kulɛ kui̱. Kɛ proudness ko ji̱n ŋän cɛ dee mi tuɔk kä ŋä, cɛ dee mi tuɔk takä Jubɛ, cɛ dee mi tuɔk kä security dee thin, cɛ ka i̱ jɛ. Ka i̱ jɛ gat gua̱a̱r. Cäŋ jäl ni gaŋ kɛ ji̱ nɛ kɛn ciɛ muɔ̱ɔ̱r diaal cikɛ nɔm puɔ̱ny ni bɛ cäŋ kuɛl mi nɛ jɛ. Thin kuɛl ba bäär ji̱ bɛ tin kuɛl bi nɛ jɛ ba lɛ ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Raan ci ŋäcni wun ɛmɛ la jäl ni cɛ ŋä pal. Ɛ gaŋ ji̱, ji̱ security kɔn gaŋ kɛ ji̱. Ɛ riɛŋ ɛn yɛn dhɔl cɛ kɛn gaŋ kɛ ji̱. Gaŋ ji̱ kɔn ɛ di kɔn lo̱k nɛ yɛ wä bi mi jiɛ bɛ tuɔɔr ɛ nuɔɔr ba cakɔ ku pay nhɔ. Gaŋ ji̱ kɔn. Kɔn ɛ kɔn ku lar jiɛ kɔn ɛ gaŋ kɔ ji̱. Gaŋ kɔ ji̱ kɔ pal jɛ. But at this time, yɛn wä dhiɛɛrä kɛ yɛn kua̱r kä Jubɛ ti kɔn i̱ ciötkun ben kä lany wänɛ mɛ. Ŋuanɛ lany duŋ nɛn wä sikil a bar ni ciöt na ba wä ŋumɛ muɔth wuɔn tit. A ruac lɔɔr na muɔth wuɔn tit nan te yɛ kä Jubɛ ruac lɔɔr muɔth wuɔn tit kɛ nɛn wä security mi a jiɛ dee yɛn muɔth wuɔn tit ti kɔn muɔth wuɔn tit kä nɛy. Thinɛ muɔth wuɔn tit ram a bi nɛ target ɔ must go. Thilɛ wä walai wanɛ wä jiɛ ba wä ca go̱o̱r nɔ. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä Nairobi. Ti kɔn ti tɔ̱ ti a tɔ̱ hotel kä Nairobi. Ti kɔn ca ja go̱r kɛ naath kɛn. Ŋäcni kɛ. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä rol buc ti te Gambɛl ti gɔny kɛ naath kɛn. Ŋäcni kɛ. Ŋäcni ni kɔn ca jɛ kä Sudan. Ŋäcni kɛ. Ŋäcni ni kɔn ca kɔk kɛ yio̱w ti kɔn ca ja nɛr in wä ŋäcni kɛ. Cuɔr a bun nɛ kui̱ nɛ kɛ nɛ yɛ tɔ̱. Ŋäc ni kɛ la ki̱ ci ni la go̱rä kɛ la gua̱c ni kɛ ni bi ni kɛ nɛn bä dhɔl jiɔ palä kɛ kɛ wä. Ba ŋä jiɔ dhɔl ŋa ci ni kun ni gueth mɛn bä kɛ jiɔ cɛ nɛn ba wä kär ni nɛn bä kɛ jiɔ palä jɛ. Dhɔl ni ŋa mɛn cɛ ni ŋa cakɔ nɛn dhɔl mɛn ni nyan an mi wee duɔl kɛ na kä Adith kɛ ŋun bɛ ben bɛ ŋu lɛl kä diak ŋa kɛ thim kuɛ rɛy diɛn. Män duɔl duɔl dee pa̱ny ni kɔn ca ja̱ ti a pa̱ny ja̱ kɛ nyuɔmɛ. Ni kɔn ca pa̱ny ja̱ kɛ män ti ba ja̱ kɛ nyuɔmɛ ti ja̱ kɛ Nairobi. Ŋäc ni kɛn diaal ŋa̱c kɛn secret ni kɛn i̱ bi jiɛn ŋa̱c kɛ män i̱ jiɛn ŋa̱c cɛ kɛ. Kɛ dhol gan wär, dhol la, dhol thiaŋ, dhol jagɛy, dhol nyuɔŋ, dhol lenä, dhol gajo, dhol gaja, dhol gua̱th diaal kɔn i̱ ca yɛ ja̱thin ŋa̱c kɛ yɛ. Ŋäc ni kɛ ma ciötkun. Yɛn dhɔl kɔn ŋuɛn wun ti kɔn ca jat ca jiök wɛ Nairobi bia na wä gor bia ŋuɛn ka Addis amanɛ Gambɛlɛ. Ŋäc ni yɛ gɔaa. Ɛ raan ci ŋäc ni ɣöö nɛ mëëdan ni dɔ̱ŋ mi la lo̱k ni ruac kɛ kui̱dun ɛ dɔ̱ŋ kuec kɛ yɛ ŋa̱c kɛ yɛ. From today onward, ba lät as an intelligent, ci bi lät ni as a public figure ti kɔ la cual kɛ ni advocates. No. We're not gonna stop an advocate kɛ ruadɛ. No. We need to start our job. Ŋuanä, rial a rɔkä, ban duɔl, kɛ jɛ rɛ juɔkä mɛ bi bɛn ɔ, guath ni kun dial tiathin ban ba duɔl online ŋuan ti kɔn ŋäc yɛn lät mɔ bia yɛ lät, ŋäc rɔdun, ban jɛ lel, kɛ lel mi gɔaa guath ni kɔn tiathin, ŋäc yɛn kä ŋäc yɛ, banɛ ba ruay kɛ duɔp in ba lel jɛ, kɛ action in ba lel. And then ciöt ca kam yɛ ŋäc yɛn kɛ. Ciöt target ni kɔn ŋäc yɛn kɛ ciakɛ kui̱c. Yɛn dhɔl. Ciöt target ni ciakɛ kui̱c ŋäc yɛn kɛ. So banɛ bɛ lan ni action. Bɛ wä lät. Jɛn ba bɛ lar yɛn nuɔrä. Action bɛ wä lät. Please. Ca wiee ca yɛ go̱r. Ca kueth ca yɛ go̱r. Ca gak ca yɛ go̱r. Ko cäŋ a gat däŋ ɛn dɛŋ. Mɔ ya ŋa̱c ca ilimi ca dämɛ ruac ca dämɛ ruac wala gat na nyan wala gat dä keny man ca na nyan dä no. It's fine. Ko jɛn. Ɛ ram mä näk nuɔrä kä gɔny nuɔrä. Ma nyaadä kɛ gatdä kä gɔny nuɔrä. Let it go. Nuɔr di̱t. Nuɔr di̱t jɛn kärɔadɛ gatdä kɛ nyaadä. Nuɔr di̱t. Nuɔr di̱t. Nuɔr bi nuɔrä bɛ tëk di̱t. Then ŋän. Kä ma dämuɔr. Cu bɛ wiɛ kä social media wala dämaarä ŋu, gualin ŋu, ca ku kui̱ na ca. Mɛ luaŋ kä mɛ, kɛn jaŋ. Dee la wä thilɛ kɔn. Ma we will deal with them. Ko ca ku nɔŋ nɛy. Ko ca iwuɔ nɛy. Ba kɔ deal kɛ yɛ. Governor, ma päth ni. Bi na deal kɛ kɛ. Ji̱n governor a yɛ kuany ji̱n governor nu jaŋ mi a yɛ no̱o̱ŋ a jaŋ. Bi na deal kɛ ji̱. First, kuak kiɛn kɛ kuak kɔn. Bakɔ deal kɛ ji̱. Bakɔ deal kɛ ji̱. A ji̱n ma päth mi ca kuany ɛ ja̱a̱ŋ, bakɔ deal kɛ ji̱. Ca yɛ rial kä yɛn diaal. Raan ci ŋi̱i̱n ɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jok. Nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ ŋä. Ba naŋ kɛn serious ni wäärä kɛn ba ŋa̱c kɛn cikɛ tɛɛr riɛk. Nɛy ti kɔn dɔl kɛ ci kuecɛ kɛ wa dee dɔk lat dee ba ŋɔl lat kɛ social media. Ba ŋɔth dhɔw nɛn kɛ rum bi la ŋɔl bä wi̱i̱ rum ka ni da̱ŋ ka duel ni ruac dee tɔŋ ka dee ni da̱ŋ ka dee na gɔw. This is how things are going. Run kɛnɛ muɔlä bi wiɛ. Cu guɔn tɛr ɛ normal cɛ ca eliminate ŋäni ɛ luɔtdɛ. Thilɛ ram mɛ safe kä South Sudan. Ko cia tuun mäni jiɛn mäni gaat canɛ bi la safe kɔn diaal. Cia lar mäni jiɛn mäni gaat mäni palɛ̈nä kɔn mäni det kɔn canɛ bi la safe. So why we should let you safe? Why la pal safe kɛ jɛ mɔ ŋu? Ŋän. Ci ŋän ram la kɔakɛ. Kä ci ŋän ram la kɔɔr rɔɔdɛ. La wä ti woc kɛ rɛy tëë kä du. Ca ŋä kɔk kä ca rɔ kɔk. Ca dee mär ko̱o̱r raan kä ba ŋä moc position bä nuɔrɛ bä kɛ betray ciɛ dee mär jek. Kɛ ba ŋä moc position ciɛ dee mär jek. Kä ca raan ɛ mär kɔa. Ɛ kɛ ba ŋä moc kɛ position ciɛ dee mär jek. Cɛ na kɔ kä cɛ rɔɔdɛ kɔ. Ku ram wa kɔ hɔ. Ɛ raan ciëndiɛn kä nhɔakɛ jɛ gua̱n kɛnɛ man wa ɛ kɔ aŋu. Kä ŋä nhɔakɛ rɔɔdɛ ŋuarɛ kɔ kɛ jɛ mɔ. Dee rɔ kɔ amä bi cam. No. Kä mɛ mi̱eth ɛmɛ. Kä ŋa mi̱eth ni kɛ South Sudan. Ni ta̱a̱ South Sudan cä kɔ mi̱eth ɣɔr ŋa mi̱eth ɛ mi̱eth dä mi̱eth ɛ ciɛn dä. Ŋa̱c cɛ wä kuät ni go̱o̱r kɛ duɔ̱p go̱o̱r ram bɛ go̱o̱r. So ba bi lar yɛ lär kä wä nɛnɛ. Go̱o̱rɛ wä kɔn wärä. Banɛ rɔɔdan clean. Rɔɔdan clean. Ko kɛn garä kɔn ti, thank you, thank you, da. Kɛn garä kɔn ti, kɛ danger to dhɛn jaŋ. Kɛn garä kɔn ti, jo yɛ banɛ clean ti kɛ dangerous dhɛn jaŋ. Ku jaŋ kɛ lɛ use. Kɛ dangerous dhɛn jaŋ. Kɛ kua kɔn, yuɔth kɛ kua kɔn cam kɛ yio̱w kɔn, kɛ South Sudan kɛn gɔw ni kɛn. Ɛ kɛn ŋar kɛ nyiee kɔn ŋar. Ɛ kɛn ŋar kɛ kua kɔn ŋar. Ɛ kɛn ŋar kɛ nyin kɔn diaal ŋar ɛ kɛn ŋar ti̱ti̱. So ci ja̱ŋ kulɛ kui̱ŋ thokdɛ gaŋ kɛ rɔɔdɛ. There is no way out, gar maar. Mi ci rɔ kui̱ŋ thok ja̱ŋ, ba ja̱ŋ, ji̱n i̱ wan thok ja̱ŋ. Bi wä kɛc jiɛn ja̱ŋ ba ji̱ wan thok ja̱ŋ. Ci nɛy kɔn a diaal te nɛy tëëk ti wun ɛ gar mi jiön ɛ yiëë wä ta̱nɛ kɛ la̱t. Mi lar kɛ kun a kun puɔ̱ny ta̱nɛ kɛ la̱t. Mi ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ thi̱n yɛn ji̱ Jubɛ ta̱nɛ kɛ la̱t. Yɛn cɛ bap ni yɛn ji̱ Jubɛ diaal. Thank you, Andrew. I know. Yɛn ɛ kɔn tiak Jubɛ. Cä bam ni yɛn diaal. Cä yɛn ji̱ Jubɛ diaal jiɛ yɛn kɔn tiak Jubɛ yɛn diaal jiɛ yɛn. Lan ni yɛ marɔ thin. Ba kɛ eliminate. Marɔ thin ba kɛ eliminate. Mëë dan ɛ guɛyä. Ŋa̱cä ni ɣöö organization ti kɔn ba na tuk lɛ mɛn ni mɛ ci nɛy ti kɔn ci kɛ jɔɔc marɔ thin ci wä na ni kä kɔn. Ŋa̱cä ni ɣöö te pa ci na ruac kɔ kɛn dukɛ ja̱ŋ na ci kɛ ruac marɔ thin ti kɔn. Ci kɛ dee ŋut tɛkɛ tɛt whether gaŋ kɛ ja̱ŋ whether gaŋ ci dee ŋut tɛkɛ marɔ thin ti kɔn wä kɔt wä kɔn na Taban Dɛŋ cek cakɛ eliminate ni wal. Duk wä ni kɛ ŋä kɔt Salva Kiir, Salva Kiir jiɛkɛ cek cakɛ eliminate ja̱ŋ ni wal. Ko ja̱ŋ kɛ future bä kɛ ja̱ŋ ca nhɔk ja̱ŋ. Ja̱ŋ nhɔk ni mɛ wä kä ram kɛl individual cikɛ diɛn thin. Bar kɔn wärä diɛn a kɛ mar a gar waydä a gar näärä. Ɛ marä kɔn jɛ ɛ gua̱a̱th thuŋ kun puɔc ɛ gua̱a̱th thuŋ gar weth mac ɛ gua̱a̱th thuŋ wur yal a ko̱r wea ɛ gua̱a̱th thuŋ wur in cɔal tuc kɛ ɔk a lua ɛ däma thu. No, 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 this time. Ɛ ji̱n gua̱a̱th thuŋ di kui̱ mi. Walai gua̱ndit mi bi mandit bany piny kä gɔaa bi nɛ lɔ rɔm mandit. Ɛ ma thu puc bi nɛ lɔ rɔm. Bi wä kä ma ji̱n ma thu ni cäm mɔmɔ. A bi nɛ ja bi wä bi nɛ gua̱a̱th thu lɛ nyɔk kuën ciek dädiɛn. Bi wä kä ma ji̱n nyi ma thu lä tɔtɔ mɔ. Bi wä kä ma ji̱n dä ma thu lä tɔtɔ. Bi wä ma ilɔ kuën ciek. This is my final point. Bä lar yɛ. Ba ilɔ kuën ciek. Mi kui̱ ni ji̱n, ba ilɔ kuën ciek. Kä mi ti ciek kɛ gaat, it's fine. From today and forward, ni yɛ kɔn ti kui̱ mi. Canɛ wä thi̱n. Bɛ wi̱c julɛ an thir kɛ pay diɔk ni ŋuan wä bi bɛ wi̱i̱ baŋ nyɔn ɛ col dee tuaŋ wula ɛn ni cɛ ku tuɔn ɛ pay kä ni bia bɛ wi̱i̱ yɛn diaal. Kuɔ thiɛ päl. Thiɛ päl. Ŋän thiɛ päl. Nɛn a ŋä kiɛt a ruac a lɔŋ ŋä ram di wä den tɔŋ ŋä ruac di wä den tɔŋ guan tɛkɛ päl den tɔŋ ram a te. No, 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 no. Ŋän yi ŋän ɛ ji̱th. Kä ro̱o̱ nhial ni cieŋ a nuɔ̱n ɛ tuɔth ti cɛ wä ca bo ro̱o̱ nhial. Ma jɛn wä bäkɛ na ji̱ tɛ̈rä ca bo ro̱o̱ nhial kɛ jɛ. Aŋä ca bo ro̱o̱ nhial. Kuoth mi liŋ na ma jɛn ci ŋä bi na ro̱o̱ nhial ɛ wä cɛ ji̱ tɛ̈rä cɛ kɛ na ca bo ro̱o̱ nhial. Kä ba luk kɔ ni jɛ ko̱r mi dan muth ji̱ tɛ̈rä na kä muth cɛ wä ro̱o̱, muth diɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Cɛ kɛ mɛ ka̱c ni ŋa̱c jɛ ro̱o̱ nhial bɛ wä ro̱o̱ nhial. Kä David cɛ ji̱ tɛ̈rä na cɛ na ma Juliet cɛ ran na David cɛ na David cɛ Juliet cɛ na kä David tɛ̈rä pan diɛ jɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Diɛ wä jɛ bɛ wä ro̱o̱ nhial. Raan mɛ ni biŋ pɛn ro̱o̱ nhial mɛ wä cɛ gua̱n tɛ̈rä na te ni ŋuan te nhiam di a ji̱ tɛ̈rä kiɛn na kä mu ro̱o̱ nhial ba wä kiɛn na kɛ. Kä mu mac ba wä mac kɔn kɛ. Ɛ nath David nä, ɛ nath Musa nä, ɛ nath jɛ thin Baibol kuɛnɛ. Nɛy tëë kɔn a ji̱ tɛ̈rä kiɛn nä. Mɛn jɛn ɣöö cä bo̱o̱r ro̱ nhial kɛ jɛ. Kä cä bo̱o̱r ro̱ nhial. Ba wä nyuur kɛl kɛ ba kɔn lɛ guic. Wa bä nɛ kui̱m thin ɛ Kuoth ɔ. Gaat Israel. Nɛy tëë kɔn ɛ gak, tëë gak Kuoth ɛ kɛn. Kärɛ kɛ na̱k Kuoth. Kärɛ kɛ mär. Mi ba wee kärɛ kɛ mär, cɛ kɛ mär. Mëë tekɛ kɛ wandering rɛy dɔaar kɛ 40 years. Ɛn gaat Israel kɛ ni cop guäth ɛ wäkɛ thi̱n. Ɛ ɣöö thuɔ̱ɔ̱ nɛy tëë kɔn ca thuɔ̱ɔ̱ ga̱a̱ŋ Kuoth. Cu ben ni generation mi jadid. Ma ŋäthni Israel kä ruaadɛ, ma ŋäthni wä Kuoth Israel ɛ jɛn bum ni jɛn kä ŋäthni Israel wä gaat Israel dee kɛ te buɔ̱m cu duɔth ni kɛn. Kɔn bä bi nɛ lɛl bakɔ nɛy ti kɔn ŋa̱th kɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bikɛ la naath kɛn bi nɛ kɛ päl. Cu ram mi la ni wä kɔn ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wä bɛ duɔ̱ɔ̱r cam bi nɛ wuc. Ɛ jɛn ɔ, jɛn a, jɛn pay ben nɔnɔ. From this year and forward, cɛ year to nɛ walɛ mɛ kɛ plan B. Wanɛ kɛ plan B, ci plan A yɛ thok, wanɛ kɛ plan B. Lo̱w jɛ kɛ nhɔk jɛ, it's up to you. Kuŋä support gɔaa, ciŋä support gɔaa, thilɛ mi go̱o̱rä kä ji̱. Cɛ set already plan. Thilɛ mi go̱o̱rä. Takä counter. Ca tekɛ defend anymore, kä ca tekɛ explanation, no. Takä counter. Bäkɛ go̱r. Ma gua̱th tɔ̱ yɛ thi̱n, liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ ma rɔ thi̱n jaanä. Bäkɛ go̱r ma gua̱th tɔ̱ yɛn thi̱n. Bä go̱r ma gua̱th ti mi̱th yɛn thi̱n. Bä go̱r ma ɣöö tiɛli kɔn la wiaa muɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n. Bä go̱r ma gua̱th ti kɔn te gaatkun thi̱n. Bäkɛ la ba bɛ lɛl ba lɛl tok bi thuɔ̱k bi na biɛt. Ba lɛl tok bi na biɛt. Bi na wä nhiam. Ba kul guiy wä bia kul bia jiɛt kul ŋa̱c. Ko wä nɛ wä tuɔk. Nɛy ti ŋuan ɛ ba ko̱r ri̱ŋ kɛ jɔw, lakin there's no mi ciöt ya pɛn kä wun nɛ ji̱n ma rɔth kɛl kä mar thi̱n go̱o̱r kɔ. Ci nɛy bi mɛr päl, yaŋ ɛ tekɛ pi̱th ci nɛy bi päl. Cäŋ ci na luɔc ni nyuurä, ci na nuɔ̱ɔ̱r yi luɔc nyuurä cakɔ ji̱ päl kɔ nuɔ̱ɔ̱rä. Ko ci nuɔ̱ɔ̱rä ci kɛ la̱r jiɛk. Cä ci wä na naŋ kɛ wä caŋ jiɛk kä raan ŋa̱ mɛ wä la ram mi jiɛ nɔw. La guɔ̱ɔ̱rä ji̱ bi caŋ jɔ̱ŋ amɛ jiɛk a bi guɔ̱ɔ̱rä bi nɛy ti nyin ŋuan thiec, bi na yɛ thiec, bi na yɛ thiec, bi män wä cɛ jiɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ wä ca cäm ji̱kä. Mɛ mi̱th ni ji̱ lɔɔrä bɛ ŋa̱c mi̱th cie mi̱th ji̱ wä na mi na gat nyimaar ma mi̱th ni jɛn mi kueth ŋa̱c na jɛ gat nyimaar ma wä ni go̱o̱r na mi cam. Ŋa̱c jɛ di̱n ni dan kakä mi ruac kɔn jɛ. Jɛn kä Europe te pa̱ny lɛ lä la kä ba lä kä bɛ la lä kä ya wä cä la kuäär bä la kuäär kä number 3 kä lɛ la la. Thim mi go̱o̱r ŋa̱ thi̱n ko̱ ŋa̱c jɛ wä go̱o̱r ni mi cam ni dan go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m bɛ yɛ raar go̱o̱r ni mi cam ni. Ɛrɛ ɛrɛ ni gua li̱w go̱o̱r ni mi camɛ. Dee wä gakä jɛ. Kä ŋän cä i̱ bi moc mi camɛ. Kä mi bɛ wä cam kɛ ciötdä ma jɛ camɛ. As long kuɛ muc ni ram, cɛ muc ni ŋä deceive, muc ram mi deceive. Ko gat nyimaar ŋa̱c jɛ muc ni ram mi deceive, cɛ muc ni ŋä deceive. Ko kueth ni mi kueth ŋä bɛ puɔ̱ny ni lɛ wi̱c cɛl ni puɔ̱ny ni wuth ɛ puɔ̱ny ŋän dee nyɔk kɛl. So I'm telling you, wä ni ŋän, I know my target. Cieŋ ni wut ni la ruac ni jɛ lɔrä baŋ. Ji̱n mi kui̱ ŋä. Mä ŋäc ni dee mi tɛ dee mi diɛn mä ŋäc ci. You misleading yourself. You misleading yourself. Situation ciɛ nyɛ ram. Nyɔɔkɛ liɛŋ a riɛl cɛ lar ji̱ mɛ situation ciɛ nyɛ ram. Mi ciɛ jakä nyuan kä bɛ jakä bi buɔ̱m. Kä tɛkɛ nyuan ruac kä tɛkɛ nyuan situation ciɛ nyɛ bɛ jakä wään. Bɛ jakä ram mi gɔaa situation ciɛ nyɛ ram. Situation dee jakä wään mi cuer mi di kualɛ nyi nath kä dee jakä ram mi gɔaa mum luɔcɛ mi ci nyi na go̱o̱r a situation. Situation ciɛ nyɛ ji̱ bɛ jakä dual bɛ dual bi cäŋ wään na cäŋ ca wut bi na bi pär rɛp kä bɛ dal a bumi. Wun ti bom bom te pany ci kɛ la boy. Wun ti bom te ka SPLA wala la te ka SPLA mi dan wun bom ay je ne ŋu ka SPLA mi dan ŋu mi dan naŋ na kor ci kɛ la boy te pany ko situation cɛ kɛ cieŋ cɛ kɛ jakä boy. Situation cɛ kɛ cieŋ cɛ kɛ jakä wun ti boy te na ruac kɔni. Kä mi dan wun ti goy goy mi dan. Kä SPLA. Ci situation ɛmɛ ca bä lät kɛ mɛ cɛ kɛ cieŋ ci kɛ la boy nyuur kɛ ni raan thiŋ la kɛ thilɛ kɛ jɛ. Bol Kɔŋ ram mi dee guic mi dee change situation. Ca change situation. Ŋam dee par Bol Kɔŋ. Kar kɔn diaal kɔn te kä Jubɛ ni bur kuën ni kɛ yɛ ŋa̱cä kɛ te change kɛ situation. Cɛ kɛ jakä boy. Boy situation ciɛ nyi ya bi guel ya bi la buɔcɛ kärɛw. Ya bi kual bi la cuɛr ya bi la ram bum lɔc bi gɔaa. Rɛw ti ŋuan ti cɛ nyɛ naath kɛn situation ciɛ nyɛ ji̱. Ja ji̱ kɔ bi la different person. Ci liŋ dee bɛ jiök wala ya ki ŋa mɛ bɛ te thin for his life ɛn jɛ ram mi nan in gɔaa ni jɛn for dee ci te dee la ram mi jiɛ te te pany dee na kɔa dee change your situation. That's why käm ni raan bä mɔ wut rɛy situation ni biɛ ŋa̱c ŋa mɛ wut rɛy situation ni mi ci wä tɛɛ riɛk la ŋa̱c kɛ wut kɛ riɛk. Jɛ la bun wä rɛ wut la ba ŋi̱i̱c rɛy riɛkä. Kä Gaa-jiök ciek mä wur pany wa ŋi̱i̱c rɛy rikä. Ciek mä wur pany la wa ŋi̱i̱c rɛy rikä. Ciek bum lɔcɛ ma dɔŋ lɔcɛ bum ɛ tet la wa ŋa̱c mi ɛ tɛɛ riɛk. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ bia ŋu lɛl. Bia tɛni mɔ ŋa attack ɛn cɛ diɛɛr kɛ bi attack bɛ kulɛ ca nɛ bɛ nɛ rɛ pany bɛ ku dit rɛ pany attack ŋa̱c jɛ. Ko I'm going to the detail, I'm going to deep kä wunɛ nɛ ti ka this. Wa ji̱ go̱r ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba ilut kɛ ji̱. Ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba naŋ ni ji̱ ti kä Jubɛ, ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba ilut kɛ ji̱ ti kä Kenya, ŋa̱c kɛ duɔ̱ɔ̱m ba jiäk ni ji̱. Raar ci bur kɛn ji̱ ci nɛ ŋa̱c duɔ̱pkiɛn. From cam jiɛc mi tɔt cam jiɛc mi di̱i̱t. Ŋäc ni yɛ ciötkun kɛ nɛy wänɛ mi. Cɛ kɛ mi dan cɛ kɔ jiök kɛ last year wun ciöt na kɛn ŋä ni kɔ la wä ciöt kɛn ŋä wun mɛ. Lo̱k na ni wun ni bi dhɔrɔ bɛ ji̱ wä, lakin at this time bi lɛ ni elimination. Thank you, God bless you. Mal Kuɔth bɛ tekɛ kɛɛl.